Island. Chapter 1-oni poraina nanggen. The Island forest of the Norek, part 1. Deep in the forest of Norek, on a small island, surrounded by the backwaters of the Simsang River. Gnang balgnang, chane roaha nama. Matchip ari, chade current nangan da·o ulti chikja. Gnang. Gnang balgnang, cha·e ronaha. Urai rona ma nanga. Pai teng kune yang a. Karoba, aksan dia play. Urai rona ma mandirang yang kutak ma nanga. Chipode, ma·dika. Ia cha·chiba mirongba cha·chiba. Bi, ia kong dong bang aku harai kong ia di. Au, da·oba ui. Raittal dongja da·oa. Mani bichu maichiko raittal bi·na ina. Nangna wajak ani da·o maichi waskili da·oa. Dokan siangna ba chetna. Is mani bichu maichi raittal wa sokgale. Nai donpilangna gita. Nai kata gala sikuna. Deep in the old island. Chapter 1-oni poraina nanggen. The Island forest of the Norek, part 1. Deep in the forest of Norek, on a small island, surrounded by the backwaters of the Simsang River, lived many animal di. Matku siamang live in the peace ruled by kind Rex who live in his family of tiger is in his den. Red panda, leopard, giant monkey, lion, ma, lion ong·ja, elephant, water buffalo, sirulu, and holok, gepant, mokopes, mai maikon ga·mite champilok English ba da·ode dingtang dingtang sia jukde, da·ode lekka gital ong·ahani gimin, ma·ja bakon, batak nama mingka de da·oa. Ai, ika galna nawa. Ish, man·dika wa·al siknaba anga. Sada biri ringgipa. Raba bitringa. Mani bichu machiko ika galna nangnawa. Ai, raittal dongjana man·dika ong·a wa·al siknaba. Liger come to the rushing to the rain in the hurry the place. Go and see what it is and report to me immediately. See, Rachel and the liger. Aiya. Ma, mani bichu mani da·o maiba porai ku·nga. Aiya, na·a bagrijok. Da·o maiba porai ku·nga ma. Ha? Ure ruat rong ade bichu machim bai de kani e bichu ma. Dal·a, ya. Chuna, dongjanaba ya. Ure ani gimin de ma. Bai, dongjanaba ya de porai ruat rong ade bonga ade. Raittal dongjana. Wa·al ra·na raittal sokba gali ra·ba pinaniming. Raittal ra·na bonga nang·o. Raittal dongarok ningna. Raittal ma, donganba, raittal le, re·angda. Ia mi sokna, mi sokangade. Iana mi soki. Chingna balna soki cha·naniming. Amoa, raittal donggija gisik ra·ja mi basing sokangade. Da·ode raittal dongjako gisik ra·gitike. Mi basako donga gali nang·china. Raittal dongarokni. Bi·ne ba gal ong·ade. Ia buda. Ia, ina asong gate ian angkok donga, asong gate. Ye, ia de, pura ibu ataku siakoa. Am, oke ha. Intake, da·o, yang na dongdokoa. Ye, raittal gri maming gri mi sokna am·enga, am·enga angade, sing·gnang bal, merong basio dokming angade. Da·oara raittal donggijako gisik ra·gitike mingade. Dokanba chetla, nang·chanaba chetpila, dakonga. Na, nang·chaniba changaidok. Raittal ma, donganba, raittal le, re·angda. Na pura janok kisa maiba. Anga ma, angade, puraiade dongja angade, rekchek puraina aratani, a·selan puraina man·jaja angade. Almile, a, a, u, u, inggipa unade, puraide, purai, banu, ba, a·ba gamnaha, aganonga purainan man·ja. Chikin dakonga, Skang ong·gipa, skang ia chingni skang, chingni chasongode borata, borata daning, ia na·songni chasongo borata kom kal·a alamala. Ue, ia nang·mi chasongo apsanggipade ang dena chikgipa. Ian apsan ine ia. Angni abegipa ani bi·sa. Iarangba borata. Bokja. Indake han na·ong man·o jang·ning ba ia. Ia da·o namna nawa mui·ang ma·song mitik na ma·na ma·ni na mitik ma·ako fail ong·e dongna riode. Da·ode lekka gitako poraie siatna man·a ma·mui. Indike man·jong ma·jong indike dakongana. Da·o sitengna gita bangabe. Matric-onaba ga·onja. 5-onan 2-onan ga·onjajokona. Bani matric sena soknawa. Angaba sepanawa ming da·o maiba. Oe, indike dakongana. Skango, aganonga. A·ba, gamna daraha, rimdongrongana kona. Ian poraiatna gisik nangja. Napi mini mini. Mini ong·oba skangni hanga. Skang sangode poraiatna da. Chingni ma·a-pa, wei, chingni ma·a-paan. Chingni chasongode skangni ong·ani gimin poraiata. Skang mangmang ro. Ua chingna mikkang mikkango skang mangmang. Ino poraiatokjanggen. Inode bang·a ma·a-paan poraiatjana, wei. A·ba, gamna rima rongrongara, wei, dedrangko. Bekun, dakni gra·jana. Agan ong·atni dakni. Tikin dakdongongi dakni. An·tang gapna changmonga, asol English segiparang da·alo English lekka segipade dingtang dingtang haro. Chingni poraigipa somoi English segipa dingtang. Ia aro diprokkon English hajokna. Ia aro da·alo bakka English gipako hasionga. Kin hochari kal hari kal hari da·alo ri tu sina. Agan skang ma·ne ma·biaming. Angade mine sangni haro. Skang chasongni sao chingade. Dia chingade poraiatnade man·a. Angade be·en cha·ja. Ia be·en cha·ja sangade. Mande ong·a ade. Angna skang. Be·en song·e cha·sing·gipade angna skang. Be·en song·e cha·sing·gipade. Dongtokjaha kosako. Anga aksa hanjok. Anga amaina nungba. Jang be·en bitin cha·ja. Ini ahelo angara tangmongaba. Ini mitik sina man·pilonga angade. Ini sina ong·a mikkang uchi. Ini ha pura ong·a. Chingnaba nike dakbonga, chawa dikgipa. On·ti samai okki samaiba donsa man·jani. Biri ringgiparang ge. Current-na alo batani, sai, sai. Ai katang arong wa. Ye, ina nangadi ia. An·tangni ganda kundiluha. Ra·bite dongonga lighter-ko dangadi. Ai, angaba tongdi walrikrikna wa. Current mungo tik dongja chingchi pakde. Na, re·chingo namna ia jokkon. Da·oba ia nang·naba lighter ong·ode ra·bapilna nangna wa. Ma re·ang no. Am·salde sande ong·jok ha. Ia ra·angbo. Ganda kundiluha ra·ba donga angade. Ya. Wa·alrangko chikna nangna wa na·ongba ma·dikna wa. Na. Na. Anga da·o ra·bapil tarak tarak sogo gali ra·bapilna manine. Na dakde. Ra, anga sogo gali ra·bana. Yo, disturb ka·bie. Ang pura ruang apa. Understand the seed gathering. We enter the Meghalaya. Ia sike doni ba putan. Rang·gale donsapna wa. Aya. Okba sa·rika dake da·ola kina sikongade. Sa·di burung nak kiatan. Iki dak, di maiba maja baki singa. Angun dukna, ba angun dukna. Ba angun singa be, kol chak ni sanggen mai singa. Ai, kol ai chak nang nawa. Ba angun singa ya. Singa kita kia mudi nikja, singa di singa. Maiba maja barang apa ma? Ama maiba maja barang galang ama singa. Mande kiki kiki singa. Mande haki mama, bak mama. Amu ba nikja. Ango singjok ma. Ango singja. Banu ba maiko ba galang ma. Amu ba nikja. Ia mande ma mai me ding. Mande kidi ebo banggal ma a·chik mele. Banggal hakundi. Samsi be·ne ang tapako. Garo ma banggal ma. Ia banggal hakundi ia minje o banggal kamak beli kida gue di. Banggal kun ia. Ki, ki, ki nga we. Ha, ki we. Ki·ue ine angade banggal ong·jahama ie. Ade banggalko niha ki inatengaming. A·chikahakon banggalko niha ade ki noa ki·ue ine aganatongakon ui. Aiya, ma dakgipa mandeha. Mandeni ki·jongjonge, ma jensi ong·e ki·jongjongako nikengo. Ki ine roa daka, ki·ako nikjongjongengo. Uin angade, oksai ki·achikengo, ki ine roa dakonga. Da·o bachi ha katang joljok. Aiya, sani angpil ong·jok. Aiya, walpilangna ong·jok na·song raital kurange. Uno rama dilo. Ra·bataijok. Anga utajok asode. Ya. Na, tadi. Aiya, i plan. Mai en asong ja·najok. Ra dakwa. Ena jok mani anga ba wallang rurungjok. Ra dakode. Mi chane donbari angade. Da·o. Ia bas gari mi sikari doni sikonga. Ra dakora ri chingena ha. Ia, aba pore ja·jok ma jok.